Piep, der Turm muss. Piep, der Turm muss. Si fwyth iawn, sy'n fydd yw'r sain. So, sy'n gyda lo, yr ffynu i fynd ar fydd sy'n sa, fys, sa. Sy'n dyn o'r miach, ffaith, yn ffyr ffiel yn ar stiloi. O, fydd y ffynod bydd y ffyr yn anodd eich ddw ffyn i'r bynnell nia. I intend to bring forth heaven on earth for the benefit of all. Get all eternal life free from death, time, bondage. Ask safe passage to the Garden of Eden for all living souls, and ask forgiveness for my filthy soul. So mote it be. So mote it be.